Dia dhaoibh agus fáilte ag Dúiche. Bhuel, le leath na tíre ag caint faoi Cheltenham an tseachtain seo, tá muid ag dul a labhairt le cuid de na daoine a oibríonn san earnáil. Tá rásaíocht chapall sa bhfuil ann sa tír seo. Tá sé ráschúrsa fichead ann, sin níos mó in aghaidh an duine ná áit ar bith eile ar domhan. Is spórt í an rásaíocht chapall cinnte, ach is tionscal freisin í, chomh maith le caitheamh aimsire agus ócáid shóisialta. Leis an tionscal a choinneáil ag imeacht in Éirinn agus le fanacht i mbarr réime i saol na rásaíochta, teastaíonn na caiple, na marcaigh agus na traenálaithe is fearr ar domhan uainn. Agus tiocfaidh an crú ar an tairne nuair a chuirfear tús le Cheltenham faoi cheann 2 lá. I gclár na seachtaine seo, casfaidh muid le roinnt de na daoine a bhíonn ag plé le tionscal na rásaíochta in Éirinn. Ach ar dtús, seo blaisín dhaoibh de na scéalta eile a bheas ann an tseachtain seo. Tabharfaidh muid cuairt ar Shráid Phádraig i gCorcaigh le castáil le Barters Travel, teaghlach atá ag díol laethanta saoire le daoine le cheithre ghlúin anuas. Agus beidh muid i bPort Láirge, áit a thaispeánann leabhar faoi stair na Críostaíochta in Éirinn go bhfuil muid fós ag cuartú léargais spioradálta sa lá atá inniu ann. Tá sé 8 a chlog ar maidin anseo ag Teach Cullentra i gContae na Mí. Seo clós Gordon Elliott, duine de na traenálaithe is mó le rá sa tír. Tá 100 ceathracha capall rása acu anseo agus bíonn neart le déanamh acu, idir bheathú, grúmaeireacht, traenáil agus aclaíocht. Tá Jack Kennedy ón Daingean ag obair sa gclós le beagnach bliain anuas. What time do you start in the morning? What time do you get here? 8. 8 o'clock? Yeah. Okay. And how long is the day then, or how does it go? How does it run? You get lunch at 1, 8 to 1, and then 2 to 5. And what do you do in 8 to 1? Just riding out. All morning? Yeah. What age are you? 16. And what's that like for your parents then, you being gone, like at 16, at 15 you moved into a house share? I don't know, to be honest. Did they give you a list of do's and don'ts? No. They didn't? I'm probably able to manage well enough myself anyway, Right. so. What age were you when you started? Started riding first when I was 4. 4? Yeah. And then I started riding at the pony racing when I was 9 then. Okay. And was it in your family? Was that why you started so young? Not really. Well, my parents had no interest. My brothers then kind of got me into it. So what is it about it? I know that might sound like a bit of a silly question, but you obviously love it. Yeah. Why? I don't know, just the thrill of it or something. I don't know. I love horses as well, so. Nuair a théann Jack agus na marcaigh eile amach le na caiple, bíonn an traenálaí Gordon Elliott ann i gcónaí le súil a choinneáil orthu. It's an amazing operation you have. Yeah, it works well. We've got a lot of good staff and good jockeys. And tell me about it. How many people are working here? We've got about 40, I suppose, between full and part-time. A lot of different part-time jockeys come in at weekends, and then we're just trying to improve the place the whole time. We've 138 stables here now and 3 gallops, and it's working well. You started out as a rider yourself. Yeah. And had enormous success. Yeah, listen, I rode a good lot of winners as an amateur, but I probably had the brains to know I wasn't good enough to keep going, so I went the other road and started training, so thankfully it's worked out for me. A lot of people it doesn't work for, but it worked well for me. So what does it take then to be a trainer, to do the job that you have now? If I told you that, it'd be very, very easy. What are you looking for in a young rider? So Jack was telling me that he started here about a year ago. He phoned you up, he said. Yeah. And he said, can I have a job? And he started 3 days later. Yeah, yeah. Listen, Jack's a good young fella, so he is. He's been exceptional this year. He's just gone straight to the top very quick. He's only 16 years of age. He's earning more money than a lot of forty-five-year-olds are making, you know what I mean? So it's all about keeping his head and being level-headed and the whole lot. And in fairness to him, he is, and most of the lads we have here are, and that's the whole thing. Once he can keep his head and keep out of trouble, he can go the whole way to the top. What kind of races have you won up to now? I suppose the Tri-Town would have been my biggest win so far. That was in Navan on one of Gordon's horses, Riverside City. Are people keeping an eye on you? I don't know. I hope so, anyway. I know you're going to say no to this, but do you ever miss school and that kind of structure and being finished at 4 o'clock? And I kind of do. Or I miss the crack, all right, with the Right. lads at school, but I don't miss the homework or anything like that. So. Ach anois seo scéal as Corcaigh faoi Barters Travel, gníomhaireacht taistil atá 150 bliain d'aois. Bunaíodh J Barter Travel sa mbliain 1865 i gcathair Chorcaí agus tá sé sa gclann ó shin i leith. Tá an gnó bunaithe sa bhfoirgneamh céanna seo ar Shráid Phádraig ó thosaigh siad amach. Ar feadh na mblianta ritheadh an gnó seo thíos staighre agus bhíodh an gclann ina gcónaí thuas staighre. Is ag George Barter atá an gnó anois agus é sa gceathrú glúin sa gclann. It surprised me about 18 months ago when my staff said we should do something about organising to celebrate 150 years. So I went poking around and I was amazed at what I found. Found unusual things like a newspaper from the Lusitania about a week before she was torpedoed, maps of railways. Bhuel, siad Barters an gníomhaire taistil is sine in Éirinn agus tá stair Barters fite fuaite le stair taistil sa tír seo. Is iontach is dócha an taisce atá anseo. Tá ceangal láidir stairiúil idir J Barters Travel agus Aerfort Chorcaí, agus cuireadh taispeántas ar siúl san aerfort le roinnt den ábhar stairiúil a thaispeáint. Chabhraigh Ellen Farley chun an taispeántas seo a chur le chéile agus tá tosnú scéal Bharters aici. Rinne Tomás, seanathair George, aontú le John Mason Cook go mbeadh Barters mar ionadaí Thomas Cook lasmuigh de Bhaile Átha Cliath. Bhí orthu ansin an cuma céanna a chur ar an siopa díreach mar a bhí ar na siopa Thomas Cook sa Bhreatain. Tá's agam gur chuaigh mo mháthair chríonna is m'athair críonna ar mí na meala i 1903 agus chuadar le Cook's Tours. B'iad Barters an gníomhaire do Cook's Tours so caithfidh gur chuadar le Barters. Chomh maith le bheith ina ngníomhaire taistil do Cooks, bhí Seán, athair George, sáite i ngnéithe eile den ghnó chomh maith céanna. Bhí sé ag díol pasáistí loinge do dhaoine chomh maith. Ba iad na longa an modh iompair amháin a bhí ann ag an am. Bhí sé an gníomhaire taistil oifigiúil le haghaidh White Star Line, Cunard Line agus bhí sé ar nós shipping agent i gCorcaigh. Le forbairt an iarnróid, bhí Barters Travel ina railway agent agus ag díol ticéidí le haghaidh na líonra leathan iarnróid. Ach ansin, nuair a tháinig an Dara Cogadh Domhanda, d'athraigh chuile shórt ó thaobh taistil dhe. At the end of the Second World War, suddenly the various large producers of armaments and aircraft to fight battles in the States suddenly turned around and started producing passenger aircraft. So the early mid 1950s you had Pan American and TWA flying into Shannon. Do thosnaigh eitilt transatlantach de chuid Aer Lingus i 1928 agus faoi na seascaidí bhíodar faoi lánseol so bhí an gnó ag athrú mar sin. Ach leis an ceangal le Aer Lingus do bhí Barters ag dul ó neart go neart ins na seascaidí is na seachtóidí. Tugadh cuireadh do Barters dul ar gach chéad eitilt do Pan Am, Northwest Orient agus Aer Lingus tá dul ar aghaidh agus na ticéidí a dhíol don phobal. Bhíodh J Barters Travel ag díol ticéidí trasatlantach agus chuaigh a lán daoine go Meiriceá ó Aerfort Chorcaí de bharr seo. Ceann dhóibh seo ab ea Diarmaid. An chéad eitilt a bhí agam ná bhíos, I suppose bhíos 8, 9 mbliana d'aois, 8 mbliana d'aois agus bhíos ag dul go dtí Meiriceá agus ar ndóigh do bhí an t-eitleán lán de mhic léinn ó Chorcaigh agus áiteanna eile. Cé go rabhas san aer don chéad uair níor, níor chuir sé isteach ná amach orm in aon chor. Bheinn ag cuimhneamh air níos mó na laethanta so b'fhéidir ach ag an am úd ní raibh. For the lady fell for Rudo Valentino He had a Beano back in the farmer days. An t-athrú ba mhó is dócha a tháinig ansin ins na seascaidí ná go dtáinig na pacáistí isteach agus bhí an pacáiste ar fheabhas dos na gnáthdhaoine mar dhíolaidís méid áirithe airgid agus b'in é, bhí gach rud istigh ansin. Bhí aimsir breá ins na Balearic Islands agus ins deisceart na Spáinne agus thosnaigh na sluaite ag dul agus ba réabhlóid é sin mar d'oscail sé súile na gnáthdhaoine. The company has gone through many tough times, including the most recent recession and prior to that the Second World War, then the First World War and in between the Civil Wars. But despite all the disruptions, we've continued to survive and people have continued to support us. So while we've been in business 150 years, I'd like to think that we'll still be in business for a very long time, but doing travel in a completely different way. Agus sin é do chuid a haon. Beidh neart eile againn ó dhomhan na rásaíochta théis an bhriseadh. Fáilte ar ais ag Dúiche. Bhuel, an tseachtain seo tá muid ag fáil faoi réir go Cheltenham agus tá mé ag caint le roinnt de na daoine a oibríonn le rásaíocht chapall, marcach, traenálaí agus tuairisceoir ina measc. Anois, ní minic a luaitear rásaíocht chapall gan an corrlach a phlé agus is léir gur imreoir fíorthábhachtach sa gcluiche seo é an geallghlacadóir. Thosaigh Féilim Mac Con Iomaire ag obair le Paddy Power i 2011. Tá sé i gceannas ar chaidreamh poiblí an chomhlachta anois. So céard atá ar bun anois ins na seomraí beaga seo ar fad? Bhuel, seomraí móra. Bhuel, mar a fheiceann tú anseo, tá muid díreach tar éis dul trasna an seomra in running, so tá siad sin ar fad ag breathnú ar spórt faoi láthair agus á trádáil agus á tarlú beo. Taobh thiar dhom anseo tá an rásaíocht. So tá siad ag breathnú ar an spórt é féin seachas díreach ar línte uimhreacha. Tá, cinnte. So agus ó sin anois tá siad ag athrú na odds i gcónaí is chuile rud eile. Céard é sin? So seo kabaddi, seo spórt ón Ind, níl mórán tuiscint agam féin air. Seo is dóigh ceann de na rudaí níos niche a mbíonns muid ag tógáil geallta air le haghaidh na custaiméirí. Tá muid i gcónaí ag cuartú le duine éicint a bhfuil an-saineolas ar spórt acu agus freisin bhfuil an-mhaith ó taobh matamaitice. Is dóigh na cineál daoine atá ag obair anseo, tá dhá rogha acu, d'fhéadfadh siad dul ag obair i mbanc nó d'fhéadfadh siad dul ag obair linne, ach níl seans acu breathnú ar cluichí peil Gaelacha sa mbanc so. Tá clú agus cáil ar mar gheall ar na feachtais chonspóideacha a bhíonns agaibh. Cén fáth a ndéanann sibh mar sin é? Bhuel, is dóigh sé an rud mór linne ná bíonn cineál tone sin i gcónaí go raibh muid difriúil agus go raibh pearsantacht ag an branda ón tús. Agus sé an fáth a dhéanann muid ná go mbeidh daoine in ann fheiceáil an difríocht idir muid féin agus na comhlachtaí eile, ach freisin tugann sé seans dhúinn an pearsantacht atá ag an branda a thaispeáint do na custaiméirí ar fad atá ann. Tá Paddy Desmond i gceannas ar rásaíocht agus trádáil le Paddy Power. Ab in an paisean is mó atá againn, a gceapann tú, in Éirinn ó thaobh geall a chur, na caiple. Cén fáth bhfuil sé sin ionainn? Mar shampla, nuair atá breathnú ar cluiche sacair, like, ní gá duit geall a chur ar chluiche sacair chun taitneamh a bhaint as, ach i mo thuairim caithfidh taitneamh a bhaint as na rásaí, caithfidh geall a chur orthu. Ok, so sin an spórt ndáiríre, sé an geallghlacadóir máistir an spóirt ar bhealach. Sin é mo thuairim. B'fhéidir nach nglacfadh na traenálaithe. So, na staitisticí ar fad anseo agus an form agus an t-eolas sin ar fad atá agaibh. An bhfuil sé sin athraithe go mór ón eolas a bhí ag an fear leis an leabhar nótaí 30 bliain ó shin? Yeah, so tá, toisc go gach rud now sort of os do chomhair. Like, roimhe seo bheadh tú breathnú ar an Racing Post, so seo an seanbhealach is seo an bealach nua. Yeah, so seo an Champion Hurdle, tá na beirt capall seo tógtha amach as, so tá muid price now chur na capaillí eile. Is dócha go mbeidh Ruby Walsh ag marcaíocht Annie Power, so i mo thuairimse tá 33% chance ag Annie Power an rás seo a bhuachaint. Okay. Tá mise ag dul an oiread leideanna agus is féidir liom a scríobh síos anois, ach idir an dá linn, síos linn go Port Láirge, áit a bhfuil leabhar Edmund Cullinan faoi spioradáltacht Cheilteach ag tarraingt na sluaite. Seoladh leabhar spioradálta i gceantar seo na nDéise le déanaí, inar bhailigh na sluaite chun cóip den fhoilsiú nua seo a fháil agus láimh an scríbhneora a chroitheadh. Is cinnte go bhfuil lucht leanúna breá ag an Canónach Éamonn Ó Cuilleanáin, údar Pilgrims and Prophets. Ina leabhar deir sé go bhfuilimid mar a bhí ár sinsir na céadta bliain ó shin, ag cuardach, ag adhradh agus ag bailiú chun rúndiamhra na cruinne a thuiscint. Tá mé ag caint mar Ceilteach Críostaí anois, níl mé ag caint mar gheall ar na draoithe agus mar sin de. I mean, tá an spioradáltacht sin ann, ar bhí sé ann sular tháinig an Chríostaíocht go hÉirinn, agus tá sé sórt dlúite isteach in san chultúr, go háirithe an cultúr Gaelach, fiú amháin na gnáthrudaí a dhéanann tú i rith an lá. Na beannachtaí, Dia is Muire dhuit, rudaí mar sin. Leabhar mar seo, rud gur féidir a léamh go héasca. Tá an leabhar seo ann do gach éinne, ní do na experts, ach do gach aon duine is fiú é a léamh, is fusa é a léamh. Agus ag caint faoi na fáithe agus na hoilithrigh agus baineann sin le gach éinne. Gan dabht is dóigh go bhfuil suim ag an-chuid daoine. Tá siad ag lorg brí éigin ina saol agus sin an fáth go bhfuil an méid sin suim ag daoine in sort of yoga, Buddhism, a lán de an spioradáltacht sin atá ón iarthar agus níor cheart dúinn riamh dearúd a dhéanamh ar an spioradáltacht atá againn féin agus bhí againn ó tháinig Pádraig anseo is dócha in 432 agus go bhfuil an-chuid saibhreas againn féin inár tír féin agus b'fhéidir gur cheart féachaint ar sin i dtús báire sara rachaimid ar lorg é in mór-roinnte eile. Tá an-chuid daoine, téigh isteach in aon siopa leabhar agus tá cuid den siopa ag baint le self-improvement agus theories de gach sórt, spioradáltacht, Ceilteachas agus a leithéid. Tá ocras ann de chineál éigin agus ach níl daoine sásta leis na hinstitiúidí, measaim. Cé a chreidfeadh go mbeadh tóir ar leabhar cráifeach mar seo nó cad tá á lorg ag daoine ó leabhar mar seo? An leabhar seo anois is spioradáltacht an Bhíobla agus spioradáltacht na tíre atá i gceist. Is iontach an rud é dul agus leabhar a fháil gur féidir kind of a thuilleadh eolais a thabhairt duit maidir leis an stair, ar do shaol féin, shaol na tíre, scéal na tíre. B'fhéidir dá mhéad a théann tú in aois, b'fhéidir go bhfeiceann tú go raibh an-chuid ciall ag baint leis na rudaí a dúirt ár seanathracha agus ár máithreacha agus ár dtuismitheoirí agus go bhfeiceann tú go raibh a lán den cheart ins na rudaí a bhí á rá acu linn agus bhíomar ag gáire fúthu saghas beagáinín. Tá suim forleathan sa spioradáltacht Ceilteach na laethanta seo agus daoine ag dul ar ais chuig na suímh naofa, na sean-traidisiúin agus na sean-fhoclaí. Agus cé go bhfuil ról na hEaglaise athraithe sa tír seo le tamall de bhlianta anuas, deir an Canónach Ó Cuileanáin, toisc go bhfuil daoine ag dul ar oilithreachtaí de chuile shórt sa lá atá inniu ann agus misinéirí ag saothrú leo thar lear, gur comharthaí iad seo go bhfuil fáithe agus oilithrigh inár measc i gcónaí. Agus an traidisiún oilithrigh, tá sórt athbheochant ag teacht air sin, nach bhfuil? Téann daoine go dtí an Mór-Roinn ar an Camino agus tá sórt an rud céanna á dhéanamh ag daoine thimpeall na tíre. Tá ceann ó Caiseal go dtí go dtí an Aird Mhór i gContae Phort Láirge, Slí Naomh Déaglán. Tá ceann ó Baile an Tobair go dtí Cruach Phádraig. Tá roinnt, tá roinnt eile des na siúlóid sin ann. Tá stair na hÉireann dearúdta ag na daoine agus tá stair na mainistreacha dearúdta acu agus níl siad ag guí agus tá siad i gcónaí ag iarraidh rud éigin don saol agus cad tá ar fáil? Níl rud ar bith ar fáil sa saol ina bhfuilimid anois. Mar chuid den spioradáltacht Cheilteach seo athá ag fás inár measc, deirtear go bhfuil daoine ag dul ar ais chuig na toibreacha beannaithe agus na sean-mainistreacha arís. Trí nó cheithre bliana ó shin, is dócha, thug mé cuairt ar Ghleann Dá Locha. Ba bheag rud faoi chúrsaí creidimh a bhí luaite in aon chor ach scéal na mainistreach agus an áit. agus é ón dearcadh saolach, is dócha, d'fhéadfá a rá, nár tuigeadh gurb é an fórsa ba mhó a bhain leis an áit ná spioradáltacht agus creideamh ina am féin. Sin an rud ba mhó. Is dócha go bhfuil éileamh ar fad áirithe i measc daoine áirithe. Ní fheicim go mbeidh sé i mbarr na cairteanna like cosúil le you know ní chluinim Marian Keyes nó aon rud mar sin ach tá daonra ann don leabhar sin agus tá an-chuid daoine a léann na leabhair spioradálta seo. B'fhéidir go mbeidh léitheoirí ag léamh giota ó úrscéal de chuid na leabhar sárdhíola anocht sula dtéann siad a chodladh, ach b'fhéidir go mbeidh cuid acu ag léamh chomh maith faoi na fáithe agus na hoilithrigh ón leabhar leis an gCanónach Ó Cuileanáin. Fáilte ar ais. Tá mé i gclós Gordon Elliott i gContae na Mí agus tá na caiple críochnaithe lena gcuid reatha. Bhí caidreamh ag muintir na tíre seo le rásaíocht chapall leis na céadta bliain. Is craoltóir rásaíochta agus tráchtaire mór le rá é Breandán Ó Ruairc, agus tá mionscrúdú déanta aige ar fás an tionscail rásaíochta in Éirinn le blianta fada. Cén fáth a bhfuil an oiread suim againn go náisiúnta, an gceapann tú? Cé as a dtáinig, a d'eascair an tsuim agus an grá sin do na rásaí? Téann sé thar n-ais cúpla céad bliain, you know, nuair a thosnaigh rásaí seilge don chéad uair i gContae Chorcaigh. Agus ó shin i leith tá an-ghrá ag muintir na hÉireann i gcapaill. Is dócha b'fhéidir níos mó ar capall seilge ná ar capall a théann ar an gcothrom. Ach Ar an dtaobh sin de, tá Aidan O'Brien tar éis na rásanna is mó ar domhan, Jim Bolger, Dermot Weld, tá siad go léir ann agus is féidir leo dul go chuile áit ar domhan agus buann siad na rásanna móra. So, tuigeann gach éinne ar fud an domhain anois go bhfuil Éire mar áit gur féidir leat capall a thógáil, gur féidir leis é a thraenáil anseo agus gur féidir leis dul in aon áit ar domhan chun rás a bhuachaint. Labhair liom mar sin faoi faoin tionchar, b'fhéidir, atá ag na meáin i gcúrsaí sa tionscal rásaíochta. Tá ardmheas ag an bpobal rásaíochta ar na rudaí a léann siad ins na nuachtáin agus. i bhfad níos mó anseo ná mar atá i Sasana, mar shampla, agus roimh dhul chuig na rásanna bíonn an páipéar rásaíochta ag beagnach gach duine a théann ann, gach rud léite agus tá an-chuid eolais le fáil ann. So, áit an-mhór é na meáin san tionsclaíocht seo. An mbíonn na traenálaithe ag brath ar na meáin, an gceapann tú, nó? Bíonn. Agus sin, sin rud mór atá feicthe agamsa le blianta anuas. 20 bliain ó shin, nuair a chuirfeá ceist ar thraenálaí, bhfuil seans ag do chapall inniu? B'fhéidir. B'fhéidir nach bhfuil an talamh ceart go leor, b'fhéidir nach bhfuil an tsláinte rómhaith aige. Ach anois, tá siad an-mhacánta, mar tuigeann siad cé chomh tábhachtach is atá an beiteáil. You know, muna mbíonn an beiteáil ní bheadh na daoine ag dul chuig na rásanna agus ní bheadh an duaischiste ann. So bhfuil aon tips agat domsa mar sin? Ó tá, tá, tá. Like, gach bliain i mí Deireadh Fómhair, aon chapall a bhuann rás, bímid go léir ag cur ceist ar an dtraenálaí, bhfuil sé ag dul go Cheltenham? Mar is é sin an Mecca. Dá mbeadh mise ag dul mo chuid airgid ar fad a chur ar chapall amháin. Dúirt Willie Mullins liom sé mhí ó shin gurb é Douvan an capall is ansa leis riamh. Nó is maíomh an-mhór é sin, ach ní bheidh mórán airgid mar beidh an praghas go huafásach. Agus sin é do dhúiche an lae inniu. Níl fhios a'm an bhfuil buaiteoir an Chorn Órga feicthe inniu a'm ach ní bheadh fhios a'd. Beidh muid ar ais libh arís an tseachtain seo chugainn le haghaidh tuilleadh scéalta ach go dtí sin, slán libh.